golpeaba el techo y alguien dijo mi nombre. El viento atravesaba las ventanas como un alma buscando entrar. Esa noche el infierno abrió los ojos. La carretera estaba vacía, solo el polvo me seguía. Llevaba sangre en las manos y recuerdos que no podía enterrar. Mi caballo caminaba lento, como si conociera el destino. La luna colgaba sobre el desierto, fría como una tumba olvidada. Vi una luz entre la niebla, pensé que era salvación, pero en aquel viejo bar perdido solo encontré condenación. Escuché pasos detrás de mí, aunque estaba completamente solo, y una voz profunda susurró: no puedes escapar esta vez. Cuando el diablo dijo mi nombre, sentí la muerte respirar. Las sombras abrieron la puerta y ya no pude regresar. Cuando el diablo dijo mi nombre, el cielo dejó de brillar. Desde aquella noche maldita, mi alma empezó a temblar. Todavía escucho esa voz en medio de la oscuridad. El cantinero no parpadeaba, sus ojos parecían fuego. Sirvió whisky en silencio mientras el reloj dejó de sonar. Había hombres mirando el suelo, como almas esperando juicio. Nadie hablaba en aquel lugar, porque todos conocían la verdad. En la pared vi mi fotografía, cubierta de polvo y velas negras. Debajo alguien había escrito: aquí termina su camino. Sentí el frío en los huesos, como si la tumba me llamara. Y entonces aquella figura sonrió desde el rincón más oscuro del bar. Su voz sonaba como cadenas, arrastrándose por el infierno, y lentamente dijo: te he esperado muchos años. Cuando el diablo dijo mi nombre, las paredes comenzaron a llorar. El viento apagó las velas y escuché a los muertos hablar. Cuando el diablo dijo mi nombre, dejé de poder rezar. Desde aquella noche eterna ya no conozco la paz.
La lluvia cayó más fuerte, como si el cielo quisiera huir. Mi caballo desapareció en la niebla y el camino dejó de existir. Intenté correr hacia la puerta, pero el suelo comenzó a arder. Las sombras tocaron mis manos y sentí mi alma caer. Entonces vi tu recuerdo parado detrás del humo, tus ojos llenos de tristeza, mientras el infierno decía mi nombre. Cuando el diablo dijo mi nombre, la luna dejó de respirar. Las estrellas se escondieron y el cielo comenzó a sangrar. Cuando el diablo dijo mi nombre, todo dejó de importar. Ahora camino entre sombras sin poder regresar. Cuando el diablo dijo mi nombre, mi destino quedó marcado. Y desde aquella madrugada camino solo entre los condenados. La lluvia sigue cayendo sobre aquel pueblo olvidado, y algunas noches todavía escuchan mi voz perdida en el viento. Porque cuando el diablo dice tu nombre, ya nunca vuelves igual. La carretera estaba vacía, solo el polvo me seguía. Llevaba sangre en las manos y recuerdos que no podía enterrar. Mi caballo caminaba lento. Dicen que sigue caminando, aunque murió hace muchos años. Nadie sabe su nombre, pero todos conocen su sombra. La luna brillaba sobre el desierto cuando lo vi cruzar la carretera. Llevaba un sombrero viejo y polvo cubriendo sus botas negras. Sus ojos parecían cansados, como alguien que vio el infierno, y en sus manos temblaba un whisky más viejo que sus recuerdos. Entró al viejo bar del pueblo sin mirar a nadie, pero cuando tomó asiento, el piano dejó de sonar. El cantinero bajó la mirada, como si hubiera visto un fantasma. Entonces alguien susurró: ese hombre no puede morir. El hombre
no puede morir. Sigue perdido en la oscuridad, caminando entre sombras, sin encontrar descanso jamás. El hombre que no puede morir ya olvidó cómo llorar, porque cuando perdiste el alma, la muerte ya no viene por ti. Sigue solo en la carretera, sin final. Dicen que amó una mujer que desapareció bajo la lluvia. Desde aquella noche maldita, nunca volvió a ser igual. Cada pueblo que atraviesa termina cubierto de silencio. Los perros dejan de ladrar y las luces comienzan a fallar. A veces lo ven en cementerios, hablando con tumbas vacías, como si esperara escuchar una voz que jamás regresará. Y cuando el amanecer aparece, él ya no está, solo queda el eco de su armónica, perdido entre el viento. Nadie sabe cuántos años lleva huyendo, ni de qué intenta escapar, pero todos en este pueblo le temen a sus ojos. El hombre que no puede morir sigue buscando redención, con el infierno en la espalda y cenizas dentro del corazón. El hombre que no puede morir vive maldito a vagar, porque algunas heridas ni siquiera la muerte puede cerrar. La tormenta comenzó de golpe, las ventanas empezaron a temblar, y aquel extraño levantó la cabeza cuando escuchó su nombre susurrar. Tomó lentamente su sombrero, apagó el whisky con las manos y antes de salir dijo: la muerte me olvidó hace tiempo. Entonces desapareció en la lluvia como polvo llevado por el viento. El hombre que no puede morir todavía camina sin paz, bajo cielos vacíos y carreteras que nunca terminan. El hombre que no puede morir ya no teme a la oscuridad, porque
que después de perderlo todo, solo queda continuar. Y algunas noches, cuando el viento sopla fuerte, todavía puede escucharse su vieja armónica llorando en la carretera. Esa noche, el cielo parecía muerto y el silencio tenía ojos. La lluvia caía sobre el cementerio como lágrimas del infierno. Las cruces se movían con el viento mientras mi sombra temblaba sola. Caminaba entre tumbas olvidadas, buscando algo que no entendía. Tal vez respuestas, o tal vez una razón para seguir vivo. La luna apenas respiraba detrás de las nubes negras, y cada paso que daba se sentía como una despedida. Entonces escuché una voz susurrando detrás de mí: no debiste venir aquí. Sentí el frío tocar mi espalda, como manos saliendo de la tierra, y cuando volteé lentamente, la vi parada entre la niebla. La noche que vi a la muerte, mis ojos dejaron de dormir, el viento comenzó a llorar, y las sombras vinieron por mí. la noche que vi a la muerte, Algo murió dentro de mí. desde aquella madrugada Jamás volví a sonreír. Todavía siento su mirada, siguiéndome en la oscuridad. Llevaba un vestido negro viejo, cubierto de tierra y lluvia. Sus pies no tocaban el suelo, pero podía escuchar sus pasos. Sus ojos parecían vacíos, como un cielo sin estrellas, y aún así sentí tristeza dentro de ellos. Se acercó lentamente hacia mí mientras el viento dejaba de soplar, y con una voz quebrada dijo: todos terminan aquí. Las velas alrededor comenzaron a apagarse una por una, y las tumbas parecían abrirse bajo la niebla.
Quise correr, pero mis piernas dejaron de moverse, porque en ese instante entendí que ella no venía sola. La noche que vi a la muerte, El cielo dejó de respirar escuché rezos en la oscuridad. y almas tratando de escapar. La noche que vi a la muerte, El tiempo dejó de avanzar y desde aquella noche fría algo me sigue al caminar. Las campanas sonaron a lo lejos, aunque no había ninguna iglesia. La lluvia comenzó a caer más fuerte sobre las tumbas abiertas. Entonces vi cientos de sombras paradas detrás de ella, observándome en silencio, como si esperaran mi turno. Ella tocó lentamente mi rostro con manos heladas, y antes de desaparecer susurró: pronto volveré por ti. la noche que vi a la muerte, Mi alma dejó de descansar ahora escucho voces vacías. cada vez que cae la oscuridad. La noche que vi a la muerte, Todo comenzó a cambiar, porque algunas puertas nunca debieron abrirse jamás. La noche que vi a la muerte, todavía la veo pasar entre la niebla del cementerio, esperando volverme a encontrar. Y cuando el viento sopla fuerte, todavía escucho sus pasos entre las tumbas. Cuentan que volvió una noche cubierto de ceniza y sangre, montando un caballo negro desde el corazón del infierno. El pueblo estaba dormido cuando escucharon los cascos acercarse. Las ventanas comenzaron a temblar y los perros dejaron de ladrar. Llevaba el sombrero roto, los ojos llenos de fuego, como un hombre que vio cosas que nadie debería mirar jamás. Su abrigo olía a humo, a pólvora y muerte, y detrás de él el viento parecía llorar. Entró lentamente al viejo bar sin decir una palabra, pero cuando levantó la mirada, todos entendieron quién era.
Ese hombre murió hace años, susurró el cantinero temblando, pero el extraño solo sonrió mientras servían whisky otra vez. El vaquero que volvió del infierno ya no le teme a morir. Trae cenizas en el alma y fuego dentro del corazón. El vaquero que volvió del infierno sigue huyendo del pasado, porque algunas puertas oscuras nunca debieron cruzarse jamás. Todavía escucha gritos cuando cae la noche. Dicen que vendió su alma por salvar a la mujer que amaba, pero el diablo rompió el trato y la enterró bajo la lluvia. Desde entonces vaga solo, sin encontrar descanso, atravesando pueblos muertos y carreteras olvidadas. A veces desaparece por meses como un fantasma del desierto, y cuando vuelve siempre parece más cansado. Sus manos tiemblan al disparar, como si cargara demasiados pecados, y cada vaso de whisky solo empeora los recuerdos. Entonces levantó lentamente la voz: el infierno existe. Y el silencio del bar se volvió más frío que la muerte. El vaquero que volvió del infierno camina sin redención, con demonios en la espalda y cicatrices en la voz. El vaquero que volvió del infierno ya olvidó cómo dormir, porque algunas almas rotas nunca logran regresar. La tormenta comenzó de golpe, el cielo se volvió rojo y por un instante todos escucharon cadenas arrastrándose afuera del bar. El extraño se levantó lentamente, tomó su sombrero quemado y antes de marcharse dijo: ellos todavía me siguen. Entonces desapareció en el polvo como un espíritu maldito. El vaquero que volvió del infierno todavía cabalga en soledad, bajo lunas moribundas y cielos llenos de oscuridad. El vaquero que volvió del infierno ya no busca escapar, porque después de ver el infierno nadie vuelve a ser igual. El vaquero que volvió del infierno sigue perdido al amanecer, y algunas noches todavía puede escucharse su armónica llorar en el desierto. Y cuando el viento sopla fuerte, la gente cierra las puertas, porque algunos hombres nunca debieron regresar.
no dejaba ver la carretera y el viejo motel parecía abandonado, pero una luz seguía encendida, esperándome. Llevaba horas manejando sin encontrar ningún pueblo, solo lluvia golpeando el parabrisas y sombras cruzando la carretera. Entonces apareció aquel motel, solo en medio del desierto, con un letrero parpadeando, como si estuviera muriendo lentamente. El hombre de recepción no hablaba, solo observaba en silencio. Sus ojos parecían cansados, como alguien que conocía secretos. Me entregó una llave oxidada y antes de girarse susurró: nunca abras la puerta después de medianoche. Intenté reírme del aviso, pero algo dentro de mí comenzó a sentirse extraño. Nunca abras la puerta después de medianoche, porque algo espera afuera, escuchando cada respiración, escondido en la oscuridad. Nunca abras la puerta después de medianoche, si quieres seguir con vida, porque algunas sombras nunca deberían entrar. Esa noche escuché golpes en la pared. El reloj marcó las 12 y la electricidad comenzó a fallar. Las luces parpadearon lentamente, como si el lugar respirara. Entonces escuché pasos arrastrándose afuera de mi habitación, lentos, pesados, inhumanos. Intenté ignorarlo, pero los golpes comenzaron otra vez, más fuertes, más cerca, más desesperados. Y una voz femenina susurró: déjame entrar. Miré debajo de la puerta y vi una sombra moverse, pero no había pies, solo oscuridad. El miedo congeló mis manos, mientras los golpes se hacían más violentos. Y entonces recordé las palabras: nunca abras la puerta. Nunca abras la puerta después de medianoche, porque la muerte sabe esperar. Escucha desde el otro lado hasta encontrar una forma de entrar. Nunca abras la puerta después de medianoche, aunque escuches tu nombre llamar, porque algunas voces no pertenecen a este mundo. La puerta comenzó a moverse sola. Las paredes crujían lentamente y el espejo frente a mí mostró una figura detrás de mi cama. Quise correr,
pero el cuarto se volvió helado. Entonces escuché aquella voz otra vez: ya es demasiado tarde. Las luces se apagaron por completo y durante unos segundos solo existió el sonido de mi respiración y algo más respirando conmigo. Nunca abras la puerta después de medianoche, porque el infierno puede encontrarte, incluso en los lugares más olvidados, bajo la lluvia y la oscuridad. Nunca abras la puerta después de medianoche si no quieres desaparecer, porque algunas noches malditas jamás terminan realmente. Nunca abras la puerta después de medianoche. Todavía escucho aquella voz. Desde entonces no volví a dormir sin dejar las luces encendidas. Y cuando la tormenta regresa, todavía escucho golpes del otro lado de la puerta. Dicen que nadie entra ahí sin perder algo, y los que intentan escapar nunca vuelven a aparecer. La gasolina casi se había terminado cuando vi el letrero oxidado, el último camino. Decía bajo la lluvia, el pueblo parecía muerto, las ventanas estaban vacías, las calles cubiertas de polvo y las luces apenas respiraban. No había perros, ni música, ni voces, solo el sonido del viento arrastrando tierra entre las casas. Entonces vi a un anciano sentado frente a una vieja tienda, y cuando crucé su mirada, sentí algo romperse dentro de mí. El viejo levantó la cabeza y dijo con voz cansada: todavía estás a tiempo de irte. El pueblo donde nadie sale vivo esconde almas bajo el polvo, las sombras caminan de noche buscando nombres para llevar. El pueblo donde nadie sale vivo duerme bajo una maldición, y cada hombre que entra termina perdiendo el corazón. Algunas calles nunca deberían cruzarse. Entré al viejo hotel del pueblo, pero todas las habitaciones estaban abiertas. Las camas seguían tendidas, como si alguien aún viviera allí.
Encontré fotografías quemadas, relojes detenidos y cruces colgadas al revés sobre las paredes. Entonces escuché pasos arriba, lentos, arrastrándose. Subí las escaleras lentamente mientras el piso crujía bajo mis botas, pero cuando abrí la puerta no había nadie, solo una ventana abierta y una voz susurrando: no puedes salir. Sentí el aire volverse frío y afuera las luces del pueblo comenzaron a apagarse, una por una. Quise regresar al auto, pero la carretera había desaparecido, como si el desierto mismo me hubiera tragado. El pueblo donde nadie sale vivo te observa desde la oscuridad. Las tumbas no están en el cementerio, están debajo de cada hogar. El pueblo donde nadie sale vivo todavía llama mi nombre y cada noche escucho voces desde aquel lugar maldito. La iglesia comenzó a sonar sola. Las campanas retumbaban, aunque estaba completamente vacía. Entonces vi siluetas caminando entre la niebla del pueblo, hombres sin rostro, mujeres cubiertas de sangre, niños mirando en silencio. Todos voltearon lentamente hacia mí y en ese instante entendí por qué nadie logra escapar. El pueblo donde nadie sale vivo todavía existe en la oscuridad, escondido entre carreteras muertas y noches que no terminan jamás. El pueblo donde nadie sale vivo me dejó atrapado en su voz, porque algunas maldiciones jamás te dejan regresar. El pueblo donde nadie sale vivo todavía aparece en mis sueños, y cuando despierto todavía siento tierra dentro de mis manos. Si alguna vez ves ese letrero, no te detengas y sigue manejando antes de que sea demasiado tarde. La carretera parecía infinita y la luna estaba cubierta de sangre. Esa noche, algo me estaba esperando. Había manejado por horas sin encontrar una sola luz, solo desierto, oscuridad y recuerdos persiguiéndome. El tanque casi vacío,
las manos temblando sobre el volante y una vieja canción triste sonando débilmente en la radio. Entonces vi una figura parada en medio del camino, vestida completamente de negro, sin moverse bajo la lluvia. Frené lentamente, pero algo dentro de mí ya sabía quién era. El viento dejó de soplar, la radio comenzó a fallar y aquella figura sonrió sin mostrar los ojos. El diablo me esperaba en la carretera, bajo la lluvia y la oscuridad, con fuego escondido en la mirada y cenizas dentro de la voz. El diablo me esperaba en la carretera, como si conociera mi destino, y desde aquella noche maldita ya nunca manejé solo. Todavía veo sus ojos cada vez que llueve. Subió lentamente al asiento sin decir una palabra. El auto se volvió helado y el espejo dejó de reflejarme. Sus botas estaban cubiertas de barro, pero no dejaban huellas, y el olor dentro del coche parecía humo quemado. Intenté mirar hacia otro lado, pero podía sentir su sonrisa. Entonces habló lentamente. He esperado mucho tiempo. La carretera comenzó a deformarse, como si el desierto respirara, y las luces lejanas desaparecieron dentro de la niebla roja. Quise detener el auto, pero los frenos dejaron de responder, y aquella voz volvió a decir: ya no puedes escapar. El diablo me esperaba en la carretera, cuando ya no tenía salvación. Escuchó todos mis pecados antes de ofrecerme su mano. El diablo me esperaba en la carretera, bajo un cielo sin estrellas, porque algunas almas rotas siempre terminan encontrándolo. La tormenta golpeó más fuerte, las ventanas comenzaron a temblar, y por un instante vi rostros apareciendo en medio del desierto. Personas sin ojos, sin piel, sin voz. Todos observándome desde la oscuridad. Entonces el extraño susurró: todos ellos intentaron huir. Y en ese momento entendí que jamás volvería a casa. El diablo me esperaba en la carretera, desde mucho antes de nacer, pacientemente oculto en las sombras, esperando
verme caer. El diablo me esperaba en la carretera y todavía sigue aquí. Cada vez que manejo solo puedo sentirlo respirar junto a mí. El diablo me esperaba en la carretera bajo aquella lluvia infernal, y desde aquella noche maldita mi alma no volvió a descansar. Y cuando el cielo se vuelve rojo, todavía escucho aquella voz susurrando mi nombre desde el asiento de atrás. Hay noches donde los muertos regresan, no para llevarte, sino para recordarte lo que perdiste. Caía sobre las cruces como lágrimas viejas. El cementerio parecía dormir, pero algo seguía despierto. Caminaba entre tumbas vacías, buscando olvidar tu nombre. Pero cada paso que daba solo me acercaba más a ti. Las flores estaban marchitas, la tierra todavía húmeda, y el viento arrastraba susurros que parecían venir del pasado. Entonces vi una sombra blanca parada junto a tu tumba, y mi corazón dejó de respirar. Quise correr, pero mis piernas no respondían, porque aquella silueta tenía tus ojos. Los muertos nunca se van, solo aprenden a esconderse entre la lluvia y la niebla. Siguen llamando tu nombre. Los muertos nunca se van, aunque intentes olvidar, porque algunas heridas siguen abiertas después de morir. Todavía escucho tu voz cuando cae la noche. Te acercaste lentamente sin tocar el suelo, como un recuerdo perdido, regresando desde el infierno. Tus labios no se movían, pero pude escuchar tu voz. Todavía no es tu momento. Las velas alrededor comenzaron a apagarse una por una,
y el cielo se volvió más oscuro sobre aquel viejo cementerio. Intenté tocar tu mano, pero atravesé el vacío, como si la muerte misma te hubiera robado para siempre. Entonces entendí que algunas despedidas nunca terminan realmente. El viento comenzó a llorar entre los árboles muertos y sentí el frío entrando dentro de mi alma. Los muertos nunca se van, siguen viviendo en el dolor, en fotografías quemadas y canciones llenas de alcohol. Los muertos nunca se van, aunque el tiempo quiera borrar, porque cuando amas de verdad, nadie desaparece jamás. Las campanas sonaron a lo lejos, aunque no había ninguna iglesia. La niebla cubrió las tumbas y las sombras comenzaron a moverse. Entonces vi cientos de rostros observándome desde la oscuridad. Almas perdidas, esperando ser recordadas. Y entre todas ellas, todavía estabas tú, mirándome en silencio como la última vez. Los muertos nunca se van, todavía caminan junto a mí. En cada carretera vacía, en cada noche sin dormir. Los muertos nunca se van, Aprenden a vivir en tu interior como cicatrices invisibles que jamás desaparecen. Los muertos nunca se van, y algunas noches puedo sentir tu mano helada tocando lentamente mi piel. Y cuando el viento sopla fuerte, todavía escucho tus pasos entre las tumbas. Dicen que aparece cuando la luna sangra, caminando lentamente entre las tumbas, y los hombres que siguen su sombra jamás vuelven a ser encontrados. Llegué al pueblo antes del amanecer, buscando un lugar donde descansar, pero las calles estaban vacías, como si todos hubieran huido. Las puertas permanecían abiertas, las luces todavía encendidas, y el silencio pesaba tanto que podía escucharse respirar.
Entonces la vi al final de la calle, vestida completamente de negro, su cabello moviéndose con el viento como humo perdido en la oscuridad. No tocaba el suelo al caminar, pero cada paso hacía temblar el aire. Un anciano cerró su ventana cuando ella pasó frente al bar, y antes de desaparecer susurró: no la sigas. La mujer que caminaba con los muertos tenía tristeza en la mirada, como alguien condenado a vagar entre dos mundos. La mujer que caminaba con los muertos Susurraba nombres en la oscuridad, y cada alma que la escuchaba terminaba desapareciendo. Todavía siento sus ojos mirándome en sueños. la seguí hasta el cementerio viejo, donde la niebla cubría las cruces. El viento comenzó a helarse y las campanas sonaron a lo lejos. Ella se detuvo frente a una tumba Cubierta de flores marchitas, y lentamente dijo mi nombre. sin siquiera mirarme. Sentí la sangre congelarse porque aquella tumba Tenía mi fotografía, retrocedí lentamente. pero las sombras comenzaron a moverse. Decenas de figuras aparecieron entre los árboles muertos. Hombres, Mujeres, niños, todos observándome en silencio. ella volteó lentamente hacia mí. Y por primera vez Vi que sus ojos estaban vacíos. La mujer que caminaba con los muertos conoce secretos del más allá escucha voces bajo la tierra. y reza por almas perdidas. La mujer que caminaba con los muertos Vive atrapada entre la oscuridad, porque algunas personas nunca logran descansar. La lluvia comenzó a caer lentamente. Las tumbas parecían abrirse, mientras las sombras avanzaban hacia mí. intenté correr. Pero la niebla cubrió el camino. Entonces ella tomó mi mano Con dedos fríos como hielo, y en voz baja susurró: ahora ellos también te conocen. las campanas sonaron más fuerte y el pueblo entero Apagó sus luces al mismo tiempo. La mujer que caminaba con los muertos todavía aparece bajo la lluvia, cruzando calles vacías y cementerios olvidados. La mujer que caminaba con los muertos Todavía
todavía sabe mi nombre, y algunas noches escucho sus pasos afuera de mi habitación. La mujer que caminaba con los muertos Me dejó atrapado en sus ojos, y desde aquella noche jamás volví a dormir en paz. Y cuando la niebla cubre el pueblo, todavía puede verse su sombra caminando entre los muertos. Algunas almas nunca encuentran descanso, aunque logren escapar del infierno. Y algunas noches todavía puedes verlas caminar solas. La tormenta cubría la carretera cuando apareció frente al bar. Llevaba polvo en las botas, sangre seca sobre el abrigo y una mirada más vieja que el tiempo. Nadie en aquel pueblo habló, porque todos conocían la historia del hombre que desapareció años atrás, después de vender su alma. Tomó asiento lentamente, como si el cansancio pesara demasiado. Pidió whisky y observó la lluvia caer sin mover una palabra. Pero sus manos temblaban, como alguien huyendo de algo peor que la muerte. Entonces levantó la mirada y dijo con voz quebrada: el infierno sí existe. Y el silencio dentro del bar se volvió helado. El vagabundo que escapó del infierno todavía corre en la oscuridad, con demonios siguiendo sus pasos bajo la lluvia del desierto. El vagabundo que escapó del infierno ya olvidó cómo descansar, porque algunas puertas malditas nunca vuelven a cerrarse. Todavía escucha cadenas arrastrándose detrás de él. Dicen que intentó salvar a una mujer que murió bajo la tormenta, y en su desesperación hizo un trato con el diablo. Pero el precio era demasiado alto. Desde entonces vaga solo entre pueblos olvidados, moteles vacíos y carreteras interminables. Cada vez que duerme, escucha voces llamándolo, y cada amanecer aparecen nuevas cicatrices en su piel. A veces lo ven hablando solo frente a tumbas abandonadas, como si todavía buscara a alguien que jamás volverá.
El viejo cantinero se acercó lentamente y preguntó: ¿qué viste ahí abajo? Entonces el extraño respondió: todo aquello que espera por nosotros. El vagabundo que escapó del infierno todavía lleva fuego en la voz, con cenizas dentro del alma y heridas que no dejan de arder. El vagabundo que escapó del infierno sigue perdido al amanecer, porque después de mirar al diablo, nadie vuelve a ser el mismo. La tormenta comenzó a empeorar. Las ventanas del bar temblaban y por un instante todos escucharon gritos llegando desde la carretera. El extraño se levantó lentamente, colocó dinero sobre la mesa y tomó nuevamente su sombrero roto. Antes de salir susurró: ellos todavía me siguen. Entonces desapareció en la lluvia como una sombra condenada. El vagabundo que escapó del infierno todavía cabalga sin paz bajo cielos moribundos y noches que jamás terminan. El vagabundo que escapó del infierno vive huyendo del pasado, porque algunas almas rotas nunca logran regresar. El vagabundo que escapó del infierno todavía toca su armónica cuando la luna parece roja sobre el viejo desierto. Y algunas noches de tormenta todavía puedes verlo caminar solo en medio de la carretera. Nunca debí volver a ese lugar, porque algunas tumbas jamás deberían visitarse de noche. La lluvia cubría las cruces como un manto de ceniza. El viejo cementerio seguía igual, silencioso, olvidado, muerto. Habían pasado muchos años desde la última vez que estuve allí, pero todavía recordaba tu voz susurrando bajo la tormenta. Caminé lentamente entre las tumbas, leyendo nombres borrados por el tiempo. Y mientras el viento soplaba fuerte, sentí que alguien me observaba. Entonces escuché pasos detrás de mí, lentos,
arrastrándose sobre la tierra mojada. Quise mirar hacia atrás, pero el miedo congeló mi cuerpo, y entonces aquella voz susurró: no debiste regresar. Escuché mi nombre en el cementerio, como un eco venido del infierno. las sombras comenzaron a moverse Bajo la lluvia y la oscuridad, Escuché mi nombre en el cementerio, y el cielo dejó de respirar, porque algunas almas perdidas jamás encuentran descanso. Todavía escucho esa voz cuando cierro los ojos. Las velas comenzaron a encenderse solas alrededor de una vieja tumba rota, y la niebla cubrió lentamente todo el cementerio. Entonces la vi parada entre las cruces, vestida de negro, mirándome fijamente sin moverse. Su rostro parecía triste, como alguien atrapado entre dos mundos. Intenté acercarme, pero el aire se volvió helado, y cada paso que daba hacía que las sombras se acercaran más. Entonces levantó lentamente la mano y señaló detrás de mí. Cuando volteé, había decenas de siluetas observándome. Sentí el corazón detenerse mientras aquellas figuras susurraban, y todas repetían lo mismo: mi nombre. escuché mi nombre en el cementerio, Entre voces llenas de dolor, como almas olvidadas. rezando bajo la tormenta. Escuché mi nombre en el cementerio, Y algo cambió dentro de mí. porque algunas noches malditas Nunca terminan realmente. La tormenta comenzó a rugir, las cruces parecían moverse, mientras la tierra temblaba bajo mis pies. Entonces las campanas sonaron, aunque no había ninguna iglesia cerca. La mujer volvió a hablar: ellos te recuerdan. Y lentamente las sombras comenzaron a caminar hacia mí. Intenté correr, pero el camino desapareció dentro de la niebla. escuché mi nombre en el cementerio, Y todavía lo sigo escuchando, en cada noche silenciosa. en cada sueño vacío. Escuché mi nombre en el cementerio, Bajo aquella lluvia infernal, y desde entonces siento sombras siguiéndome al caminar. Escuché mi nombre en el cementerio, como un llamado desde la oscuridad, porque algunas puertas abiertas jamás vuelven a cerrarse. Y cuando el viento sopla fuerte, todavía escucho sus voces.
debajo de la tierra. Algunas canciones no fueron hechas para salvarte, solo para acompañarte antes del final. La lluvia golpeaba el viejo bar mientras las luces temblaban cansadas. Yo estaba solo en la esquina con un vaso vacío y recuerdos rotos. El humo llenaba el silencio, las botellas parecían tumbas y aquella vieja guitarra todavía conocía mi dolor. Habían pasado demasiados años desde la última vez que vi tu rostro, pero algunas heridas aprenden a vivir contigo. Entonces el pianista comenzó a tocar una melodía que reconocí al instante, la misma canción que bailamos antes de perderlo todo. Cerré lentamente los ojos y por un momento sentí que todavía estabas aquí. La última canción antes de morir suena triste bajo la lluvia, como un corazón cansado que ya dejó de esperar. La última canción antes de morir todavía habla de ti, porque algunas despedidas nunca terminan realmente. Oh, todavía escucho tu voz entre las notas del piano. El cantinero bajó las luces mientras la tormenta empeoraba afuera, y cada hombre en aquel lugar parecía esconder sus propios fantasmas. Vi parejas abrazándose en silencio, vaqueros mirando el vacío y almas rotas intentando olvidar el pasado. Entonces alguien dejó una fotografía sobre mi mesa. Éramos tú y yo, sonriendo antes del desastre. Sentí el pecho romperse lentamente mientras la lluvia seguía cayendo, porque entendí demasiado tarde que jamás volverías. La guitarra comenzó a llorar, como si también recordara tu nombre, y el piano siguió tocando aquella última melodía. La última canción antes de morir todavía vive en mi interior, como whisky barato quemando lentamente el corazón. La última
morir. Suena cuando cae la noche y cada vez que la escucho vuelvo a perderte otra vez. La tormenta apagó las luces, el viejo bar quedó en silencio y durante unos segundos solo existió aquella canción. Entonces vi tu sombra sentada frente a mí, sonriendo tristemente, como la última vez. Intenté tocar tu mano, pero desapareciste con la lluvia y entendí que algunos amores siguen vivos, incluso después de morir. La última canción antes de morir todavía suena en aquel bar, entre humo, lluvia y corazones rotos. La última canción antes de morir jamás me dejó escapar, porque algunas melodías tristes se quedan para siempre dentro de ti. La última canción antes de morir todavía me hace llorar, y cada vez que escucho esa guitarra siento que vuelves a respirar. Y algunas noches de tormenta todavía regreso a ese bar, solo para escuchar aquella canción una vez más. Hay lugares donde el tiempo dejó de avanzar y estaciones donde algunos pasajeros jamás deberían bajar. La lluvia cubría los rieles cuando llegué a la estación vacía. Las luces parpadeaban lentamente sobre el andén mojado. No había nadie alrededor, solo el sonido del viento y un viejo reloj detenido marcando medianoche. El anciano de la taquilla levantó lentamente la mirada cuando pregunté por el último tren, y con voz temblorosa respondió: todavía estás a tiempo de irte. Pero ya era demasiado tarde. Entonces escuché el silbido largo, profundo, inhumano, y las vías comenzaron a vibrar. El tren de medianoche nunca llega vacío, trae almas perdidas en silencio, sombras mirando por las ventanas sin ojos,
sin voz, sin destino. El tren de medianoche nunca llega vacío, porque siempre viene por alguien. Y esa noche maldita, el siguiente era yo. Todavía escucho ese silbido cuando intento dormir. La niebla cubrió lentamente las vías mientras el tren aparecía en la oscuridad. Negro, viejo, oxidado, como salido del infierno. Las puertas se abrieron solas con un sonido metálico horrible y dentro todo estaba completamente oscuro. Subí lentamente sin entender por qué, pero algo dentro de mí ya sabía que debía hacerlo. Los pasajeros permanecían inmóviles, vestidos de negro, mirando hacia abajo como cadáveres olvidados. Entonces una mujer levantó lentamente el rostro y reconocí sus ojos. Eran los tuyos. Sentí el corazón detenerse mientras ella susurraba: no deberías estar aquí. Pero el tren ya había comenzado a moverse. El tren de medianoche nunca llega vacío, transporta recuerdos y dolor, almas atrapadas entre mundos sin poder descansar jamás. El tren de medianoche nunca llega vacío, siempre vuelve bajo la lluvia, y cada hombre que sube deja algo de sí mismo atrás. Las luces comenzaron a apagarse, los pasajeros giraron lentamente la cabeza, todos al mismo tiempo, y por primera vez vi sus rostros vacíos, rotos, muertos. El vagón entero comenzó a temblar y afuera ya no existía el desierto, solo oscuridad infinita. Entonces aquella voz volvió a susurrar: ahora formas parte del viaje. El tren de medianoche nunca llega vacío, todavía atraviesa la oscuridad, bajo tormentas eternas y estaciones olvidadas. El tren de medianoche nunca llega vacío, todavía aparece en mis sueños, y cada vez que escucho su silbido siento el frío regresar. El tren de medianoche nunca llega vacío, porque algunas almas nunca encuentran su destino final. Y si alguna noche escuchas el silbido, no mires hacia las vías, porque tal vez el tren venga por ti.
Nadie en el pueblo se acerca a esa casa, ni siquiera durante el día. Porque dicen que algo sigue viviendo ahí. La lluvia golpeaba las ventanas cuando llegué a la colina. La vieja casa seguía en pie, oscura, silenciosa, esperando. Las puertas estaban abiertas como si supieran que iba a entrar, y el viento arrastraba susurros por los pasillos vacíos. Las paredes olían a humo, a madera podrida y a algo peor, algo muerto hace mucho tiempo. Entonces vi símbolos extraños dibujados sobre el piso, velas negras consumidas y fotografías quemadas. Sentí el corazón acelerarse cuando escuché pasos arriba. Intenté convencerme de que solo era el viento, pero entonces una voz susurró: bienvenido. La casa donde el diablo reza esconde sombras bajo el suelo, almas atrapadas entre paredes que jamás dejaron escapar a nadie. La casa donde el diablo reza todavía respira en la oscuridad, y cada hombre que entra termina perdiendo la razón. Todavía escucho rezo cuando cae la tormenta. Subí lentamente las escaleras mientras la madera crujía bajo mis botas. Cada habitación parecía observarme como si estuviera viva. Encontré una vieja Biblia abierta sobre una silla cubierta de polvo, pero las páginas estaban llenas de nombres escritos con sangre. Entonces escuché una risa suave, profunda, inhumana. La temperatura cayó de golpe y las velas comenzaron a encenderse solas. Una por una intenté salir corriendo, pero la puerta principal había desaparecido. Solo quedaban pasillos interminables cubiertos de oscuridad. Y desde el fondo de la casa escuché voces rezando lentamente, pero aquellas voces no sonaban humanas. La casa donde el diablo reza todavía llama por las noches, bajo tormentas interminables y cielos cubiertos de ceniza.
La casa donde el diablo reza nunca deja ir a sus visitantes, porque algunas puertas malditas jamás debieron abrirse. Las paredes comenzaron a temblar, las fotografías cayeron al suelo, y entonces vi sombras moviéndose detrás de cada ventana. Una figura apareció al final del pasillo, alta, oscura, con ojos brillando como fuego. Intenté respirar, pero el aire desapareció. Entonces aquella figura levantó lentamente la cabeza y susurró: ahora esta casa también es tuya. Las luces se apagaron por completo y el silencio comenzó a rezar. La casa donde el diablo reza todavía vive dentro de mí. En cada pesadilla, en cada noche sin dormir. La casa donde el diablo reza todavía conoce mi nombre. Y algunas madrugadas escucho golpes detrás de las paredes. La casa donde el diablo reza jamás me dejó escapar, porque algunas sombras te siguen incluso después de huir. Y cuando la tormenta regresa, hay carreteras que no aparecen en los mapas y caminos de donde algunas almas jamás regresan. La lluvia golpeaba el parabrisas mientras manejaba sin rumbo. La noche parecía infinita y el desierto completamente muerto. La radio solo reproducía estática, las luces del tablero parpadeaban y cada milla recorrida se sentía más extraña que la anterior. Entonces vi el letrero oxidado: última salida. Pero no recordaba haber pasado por ahí antes. La carretera comenzó a estrecharse entre montañas oscuras y el viento parecía susurrar algo que no podía entender. Intenté girar el volante, pero el camino seguía cambiando, como si algo allá adelante me estuviera esperando. La carretera donde desaparecen las almas todavía vive bajo la tormenta.
llamando viajeros perdidos desde la oscuridad del desierto. La carretera donde desaparecen las almas nunca deja huellas atrás, porque algunos caminos malditos te borran para siempre. Oh, todavía escucho motores en medio de la niebla. Las luces comenzaron a fallar cuando vi un auto detenido adelante. La puerta estaba abierta, pero no había nadie alrededor. Me acerqué lentamente mientras la lluvia seguía cayendo, y dentro del vehículo encontré fotografías, maletas y sangre seca sobre el asiento. Entonces escuché pasos detrás de mí. Volté rápidamente, pero la carretera estaba vacía, solo niebla y una figura observándome desde muy lejos. Intenté regresar al coche, pero el motor dejó de funcionar y todas las luces se apagaron al mismo tiempo. El silencio se volvió insoportable. Entonces escuché aquella voz: no debiste entrar aquí. La carretera donde desaparecen las almas esconde secretos bajo el polvo, sombras atrapadas entre mundos sin encontrar salida jamás. La carretera donde desaparecen las almas todavía aparece en mis sueños, y cada noche siento algo respirando detrás de mí. La tormenta comenzó a rugir más fuerte, y entre la niebla aparecieron decenas de luces, autos viejos oxidándose lentamente, abandonados sobre la carretera, como si todos hubieran intentado escapar. Entonces aquellas figuras comenzaron a caminar entre los vehículos abandonados, hombres sin rostro, mujeres cubiertas de tierra, niños observando en silencio, y todos voltearon hacia mí. La carretera donde desaparecen las almas todavía me llama al anochecer, con voces perdidas en el viento y sombras siguiendo mis pasos. La carretera donde desaparecen las almas jamás me dejó escapar, porque algunas noches malditas nunca terminan realmente. La carretera donde desaparecen las almas todavía vive dentro de mí, y cuando manejo bajo la lluvia siento que algo viene en el asiento de atrás. Y si alguna noche ves ese camino, sigue manejando, no mires atrás.